bonjour, umeze neza, umeze sawa. Uyu munsi tugira tuganire ku kintu kijanye na green card. Ndabatumira kugira subscribe kuri E-KAZI, ni E-KAZI podcast, aho tugira tuganire ku bintu bitandukanye, ndetse ni urubuga rwa chaîne ya YouTube, tuba tuganirako ibintu bitandukanye, ibintu bijanye n'ubuzima, bijanye n'ubuhinga bwa none, ibintu bijanye na kwiteza imbere, ndetse na development personnel. Rero uyu munsi tukaba tuvugana ikintu bijanye na green card. Green card ni uburyo tumaze imisi tubona, novuga aho abantu bashobora kwiyandikisha, bakagira amahirwe yo gushobora gutorwa bakaja mu gihugu ca Amerika canke ca Canada, ariko novuga ni uburyo buri open ku bantu bose babishaka, ndetse n'uburyo dushobora kubikora vyoroshe kandi mu buryo wese canke tukavyerekana mu buryo buri wese ashobora kuvyikoreshereza wenyene, ata wundi umuntu arinze kubisaba, ata wundi umuntu arinze kubwira ngo amufashe. Ariko tumaze imisi tubona mu gisagara ca Bujumbura, aho tubona abantu benshi bariko barabivyazamwo umusaruro, ugasanga bamwe barisha 5 000, 7 000, 10 000, ariko ubu buryo ngira ndabereke ni uburyo bwiza wenyene ushobora kuvyikorera ata wundi umuntu agufashije. Ikintu ca mbere novuga nuko green card ni uburyo novuga Leta zunze ubumwe za Amerika zashizeho ikigo kibijejwe citwa Dove Lottery, hanyuma ico kigo kikagira ico twita novuga nk'amahitamwo canke nokwita gutombora canke gutomboza biciye muri green card. Ikintu ca mbere gisabwa gukoresha green card nuko uba ufise ico nokwita photo passport. Exemple, ushobora kuba ufise photo passport, ariko condition yayo ni uko ufise photo passport ifise inyuma hasa na blanc, novuga tableau, novuga background isa na blanc. Kandi amafoto passport menshi ntiyaba na blanc, aba asa na blanc kuko nahora turavye no kuri internet, amafoto menshi ya passport asa na cane. Rero ndaberetse uburyo bashobora kwiyandikisha, nababwiye ko ubwa mbere na mbere tuba dufise photo passport isa na blanc inyuma. Hari igihe uba uyifise mugabo utazi amamesure. Amamesure rero kuri green card ni amamesure angana na, novuga ni amamesure angana na 600 sur 600 pixels. Ndaza kubereka uburyo babikora. D'abord tubanze turabe ifoto tuza gukoresha avant yuko tuja kuri formulaire. Ari nk'ifoto, reka nkore kuri site yitwa Canva. Reka nje kuri site yitwa Canva. Iyi iraza kumfasha kuza gukoresha ifoto k'amajambo. Igihe ufise ifoto wabonye isanzwe yawe wafotoye na telefone yawe, uja inyuma y'uruhome hasa na blanc, cyangwa ushobora gukoresha ifoto yawe wifotoye, canke iyindi foto yindi ukayikoresha muri Canva, hanyuma novuga ifoto ukayifotora na telefone yawe mugabo ifise inyuma background hasa na blanc, ugaca uja aha muri canva.com, hanyuma ugaca uja ngahanze create and design, ugaklika, hanyuma ugaca uja aha munsi ahantu handitse create and design, ahanditse dimension personnalisée, ugaca uklika, ugaca wandika 600 sur 600 pixels. Izi ni mesure ngira nkoreshe donc dija kuri foto ya green card. Ndayikritse, okay, ko ndavyibaza. Iyi niyo foto utegerezwa gukoresha
Voila, aka kantu aka background mubona niko tuza gushiramwo ya foto yacu. Aha rero ndashobora kuzana ifoto, ikaba ari example ifoto turakoresha. Wari udashobora gukoresha ifoto yindi. Wewe ushobora kuzana ifoto yiwawe, ushobora kuzana ifoto yiwawe ukayishiramo ngaha. Okay? Ushobora kuzana ifoto yiwawe ngaha. Murantahura, reka nshireko nk'iyi foto. Ariko kuzana iyindi foto yiwawe ukayishiramwo ngaha, ukayishiramwo indani. Kankoresha ifoto ifise background isa na blanc. Okay? Ushobora kuzana iyindi foto iyo ari yo yose ukayizana ukayishira ngaha. Sorry, kankoresha ifoto y'umuntu yirabura, y'uyu yirabura. Nasubiyemwo, ushobora kuzana ifoto yiwawe ukayigiza ngaha, hanyuma igaciza ahanditse import. Ahantu haza amafoto atandukanye. Hanyuma iyo haje aya mafoto, ikintu c'ukora ni uko ucuyiklikamo igaciza ngaha. Hama ugaca uyiklikamo hagati, ugaca ugira définir comme arrière plan. Okay, uza kuraba ifoto. Ifoto ikiraza. Ifoto ngiyi. Iyi ni ya foto yacu. Reka ndayagure. Okay, voilà. Ifoto yaje. Okay, wanya ya foto yanje. Iyi foto mubona izingana na ya foto muza kuzana. Donc ubona ifoto na telefone yawe, iyo foto waza guca uyiklikamwo muri import uyizane, hama uyishire ngaha, uca uyagura kugira ikwire ngaha. Mwana ko je iyi foto mfise ingana na 600 pixel. No hejuru nako ariko vyanditse. Reka ndayiha izina ko ari foto. Okay? Iyi ni foto ngira nkoresha. Na rero ndayiteshaja. Hanyuma ndayiha resolution nini, nze kuza ifise taille imeze neza. Hanyuma ndayiteshaja. Hanyuma ikidani cyo nandika kanandike foto green card. Hano kwandika foto green card. Foto green card. Turabe famille ndaye kwiza. Foto green card. Niko nanditse, mana niko nanditse. Cyangwa kanandike green card. Nandike green card. Iza kuza ya green card ni iyi mubona ngaha, ni tuza gukoresha. Yanditseko dev.program.state.gov. Iyo niyo twe tuza gukoresha. Okay? Iyi formulaire mubona, iyi site mubona bambe, niyo twe tuza gukoresha mu kwinjizamwo amadone yacu. Murayibona? Ndayikritsemwo. Ibi biza kuntwara iminota itarenga 30 canke 15. Okay? Hanyuma bacandika iyi site mubona yitwa dev.program.state.gov. Turaza kwishira muri description kugira muze kwitora, muze kwiraba. Wana ngene handitse electronic diversity visa program. Ibi byo tuzabisoma. Mubona ko ngaha handitse ngo yuko yatanguye mu tariki 2 z'ukwicumi muri 2024 niho yatanguye. Hama bizokugwagwa itariki 5 z'ukwicumi na rimwe 2024. Okay? Murabona ko bizokugwagwa. Hanyuma baratubwira after reading the section click the
murabona iyi description, iyi instruction yayo murayibona, twece tumanuka ngaha musi. Jean aha mubona handitse ngo photo instruction, aha handitse photo example. Iyi ni foto uba ushaka gupima igihe ifoto yawe uzi yuko utayizera neza, ushaka gupima ifoto yawe kwiyo iza kwakirwa, uza guca ngaha kuri photo example. Ndaklika kuri photo example, ngira mpime ndako ya foto natora ariyo yimubona ngaha, ariyo yimubona ngaha ko iza gukunda. Kabikunde canke mpima ndabe, ngira mpime iyi foto yanje avaye ko ninjira, kuko mu kwinjira nza gukirika ngaha, mu kwinjira nza gufyonda ngaha, muga avaye ko ninjira reka ndabe yuko ijya foto ntoye baza kunyemerera. Iyo bakwemereye aho message baguha, iyo bakwankiye aho message baguha. Camanuka ngaha, abona amafoto nyine abametse, ngira mpime ifoto yanje nza kuyipimira kuri aka kantu murakabona kitwa photo tools, ndagaklikamwo, ngira mpime ya foto yuko iza gukunda, ngira mpime ya foto yanje yuko iza gukunda. Ico ngira nkore, nababwiye ni naheza ndaza guca nklika kuri begin enter. Ngira mpime ifoto yanje yuko iza gukunda. Voilà, banyetse example. Musi hano handitse choose photo, choose photo. Ngira selection ifoto yanje ngaha, foto natoye, sorry. Hama ikindi novuga nuko ifoto itegeza kuba iri muri forma ya gpage, apana png. Ifoto iteza kuba iri muri forma ya gpage. Ndaklitse muri ya foto yanje, ndayiklitse iraje. Voilà, une ifoto ngene ibaye ngo automatica cropped. Ubona ko ifoto yanje imeze sawa. Katurabe accept. Urabona yuko ifoto yanje imeze neza, nta kibazo ifise. Urabona ko nta kibazo ifise, bashobora kunayiteshaje imeze neza. Urabona ko ata kibazo ifoto yanje ifise, nawe ushobora kubigerageza ukaraba. Hanyuma igihe nahejeje kuraba ko ifoto ata kibazo ifise, ndaca ninjira ngaha nkaklika. Ndinjiye muri ya formulaire muri begin enter, hanyuma nca nshiramo izi code. Izi code nizo zimfasha kwinjira muri formulaire kugira ishobore kuza formulaire. Mwana mwingene banyandikiye yuko formulaire iza kumara 30 minutes, formulaire iza kumara 30 minutes. Aha cangira niyandika irakoze nakarorero, no first family irakoze. Aha nandike blaze, itazirano naryo mfise, ndi umuhungu. This 2010 nakarorero ntanze. Bujumbura, n'umwaka wavukiyeko. Country cangira Burundi, igihugu navukiyemwo nandika Burundi. Aha ngumiza uku nyene, aha bambaje yuko igihugu canje kiri eligible muri vya green card, ngumiza uku nyene. Hanyuma nca nshiramo ya foto yanje, ya foto babwira ngiyi.
ifoto ni sawa. Okay, ndashaka kuvyihoza, ndashaka kwandika Kinanira, okay, Bujumbura city, province Bujumbura, Muha, province Muha, province ama ndashaka kuyihoza, country Bujumbura, ibi byose ndavyuzuza. No, Burundi bambe. Okay, aho Burundi. Okay, turasoma. Hanyuma telefone number ni ngombwa dushiremwo 62 69 17 06. Email ndakoze kangiriyi. Okay, hanyuma habakubajije ishure wize, ishure waherejeko. Ndashaka kugira iyi high school Rugo. Okay, canke universite karorero bivana n'ishure ufise. Okay, urubatse canke ntiwubatse, ushaka uravuga ko wubatse. Okay, canke uracari umusore, byose ukavyemeza. Hanyuma abana ufise, ashaka kureka kwishura, hamuhejeje ugaca ugira continue. Okay, bashatse bakwereka yuko formulaire y'ibyo wujuje ari bon, imeze neza, ari sawa. Okay, uhejeje uca wemeza. Aha ndahejeje kuzuza formulaire yanje. Hama habasiye ko ngirane ko ivyo bampaye ndabisohora. Ikintu c'ingenzi kagikenewe rero, haba hakenewe iri zina ry'iwawe, haba hakenewe umwaka wavukiyeko, haba hakenewe iyi confirmation number. Igihe co kuraba ibintu vy'iwawe, igihe hageze yuko umva berekana yuko itariki 3 z'ukwezi kwa gatanu, no, itariki 30 z'ukwezi, sorry kandi birabe neza hano simvuga ibitari byo. Igihe cyo gucekinga ni itariki muri 2026 le 30 septembre, kuva le 3 mai 2025, no, kuva le 3 mai 2025 itariki 3 z'ukwezi kwa gatanu niho abantu bazoshobora gucekinga ibintu vyabo, ushaka gucekinga yuko batowe nuko batatowe. Ariko ikintu kiba gikenewe n'icahe rero, mu gucekinga wandikira izina ry'iwawe irakoze, hanyuma ugaca ugira confirmation number ariyo vyibi ubona biri ngaha. Muga mu kubikora nuko uzorindira itariki 3 z'ukwezi kwa gatanu 2025 gushika itariki 30 z'ukwezi kwa kw'icenda 2026. Aha jewe ndashobora guca nsohora ya formulaire, ndaklika nimwe mama mubona nkaca nsohora iyi formulaire. Mubona ko formulaire ushobora kuyisohora kandi nkayikorera mu mwanya muto cyane. Mwakoze rero kudukurikirana, ukomeze mugira subscribe kuri ino chaîne yacu, ukumva ko iyi video gifashije uyiha abandi, muzoba mukoze cyane. Ciao ciao.